Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Songa libala ugoye. Sanibonani babukeli, kusaseyile champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ungaphela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Babhala abantu, bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi inkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke inkosi yami senekelwe, mangingachithi isikhathi mangininekele lona udaba nizwele mathupha ningathi luyisima kanjeko la namhlanje. Sanibonani eMafeking, ngiza nodaba lwami lomanyala. Amanyala maningi, amanyala akagona nje ukulalana nje kuphela nokwenza izinto ezizwisa abanye abantu ubuhlungu, nokwenza izinto ezihlasimlisa umzimba, kodwa nje amanyala maningi. Hey, ngila eChina njengamanje, ngithisha khona, ngithisha i-English as a foreign language. Amanyala engifike ngawabona lana ayikhona mabi, bibi mabi. Njengoba ngishilo ukuthi amanyala akona nje ukulalana kuphela, kodwa nezinye izinto ziyaba nje amanyala. Mina la ngisuka khona eSouth Africa sidla inyama yenkomo, sidla inyama yembuzi, inyama egusha, inyama yenkukhu, nazo-ke izinyama zasendle ayizonke. Mangifika lana umnenka ngazi mina kuyinto enyanyekayo eshiya umuqa ocwebezelayo sabusilva. Ngethuka umhlola mangifika lana ukuthi umnenka uyadliwa, umnenka uyathathwa ukhishwe kwiqokobhe lawo udliwe. Into engafike ngayibona lana, ngithe mangifika nje ngangisanda kuthola umngani wami ukuthi uthe khona la eChina, angithatha uthi uthe angise kubo. Hayi mangifika uthi uthe uyaphaka, mayiphaka ngoba ngiyaziphaphela ngithi hayi mangisondele ngibone ukuthi uthe yini la iphakayo. Mangifika nanga uthi uthe inkosi yami usebhodweni elineminenka ngaphakathi, abekhipha iminenke iyiphaka esitsheni, mayiqeda bese akhiphe la kumaqokobhe, uyadonsa uyakhipha la kumaqokobhe akhona ufaka kwelinye iplate. Ngimbuza ukuthi yini le, abese sengitshela ukuthi iminenka. Awu, ngimtshela lento ayidliwa ngakithi, lento iyenyanyeka ngakithi, lento nje into yokubulawa uyishiye kanjalo or uyidlule kanjalo ngoba into engenabungozi. Hayi-ke la inyama-ke lento ine-protein high kakhulu, i-protein yakhona bathi 80 grams njengoba i-chicken ku-42 grams. Ngibona ukuthi high nge-protein kodwa ngeke phela. Awu, umnenka ngibese ngimtshela ngithi hayi ngeke ngiyaxolisa, hayi ngeke ngilunge. Hayi kabe sengenzela ama-noodles-ke ngoba phela into badila nayo, ngidla ama-noodles lawa khona, anginikeze i-drink ngiphuze. Hayi-ke sizibukelele i-TV, ngibese sekufika isikhathi sokuthi ngihambe. Ngiphinde futhi ngibuye kuthuthe, hayi ngelinye ilanga ngimvakashele. Mayimvakashele uthuthe, nangu uthuthe-ke manje usengiphakela ukudla futhi. Hayi uma ngithi hawu ngiphakela i-beef, kodwa mina ngiyayibheka le beef angiyiqondi. Bese ngiyambuza ukuthi hawu inyamani-ke lena, ngitshela ukuthi hayi inyama enja lena. Hawu inja? Ngithi hayi ngeke thuthe, phela thina inja siyidle eMzansi, inja siyidla, inja iphoyisa lasekhaya, unogada wasekhaya inja, asikwazi ukuthi singayidla. Hayi imnandi kakhulu inja, 60 grams of protein. Ngithi hawu ngeke noma ngathi i-high in protein ngeke mina ngize ngidle. Hayi aphinde ngangenzela ama-noodles ngoba phela kukhona lokudla kwakhe. Hayi ngidle la ama-noodles ngibe right, ngithelele i-drink ngiphuza, hayi ngihambe. Hayi ngicabanga ngithi hayi ngeke. Yabona ukuthi uthe ngelinye ilanga uzongidlisa-ke into-ke ngingazi-ke mina, ngoba phela nami ngiloke nje ngilandelana naye uthi uthe.
Hayi nangempela sifike ukuthi uthe ushaya isityu ngelinye ilanga. Hayi uthe uyapha ngithi sani isityu angitshela ukuthi hayi esebhokhwe. Ngithi hayi nako ibhokhwe siyayidla kingasekhaya. Hawu sidle sinothuthe siqeda, masiqeda sibuka i-TV. Bese kufika udadewabo aphake, mayiphaka udadewabo, afike udadewabo azohlala nathi. Hayi bese akhulumeke naye uthuthe ukuthi hey, yazi yamnandi-ke lenja. Benqunywa ubani vele? Thuka uthuthe angibheke, mayengibheka xake ukuthi uzamphendula athini udadewabo. Haya bese seyabuza udadewabo ukuthi ubani vele uhlabe lenja ngoba phela lenja bengisayithanda, iyakwazi nokuzingela. Hayi uthuthe yaxake ukuthi uzathini, bese ngiyabuza uthuthe ungilisinja. Hayi uthuthe-ke manje kusiyaxolisa ukuthi hayi phela kumele ngi-adapte, phela sengiseChina manje kusamele ukuthi ngiphile impilo yase-South Africa, kumele ngi-adapte kule mpilo yabo. Ngithi thuthe inja udlisa mina inja, ngishilo ukuthi inja idliwa ngakithi. Kodwa ngabe ngiyizwile ukuthi yazi yamnandi inja, yazi yamnandi inja. Hayi ngamkwatela-ke 3 weeks yonke uthuthe lapha. Emva kwalokho eza-ke ezoxolisa, engiphathela nekhekhe, engiphathela izinto ezimnandi. Gcina sengimxolela, hayi kodwa ngayikhumbule nje ukuthi imnandi. Hayi ngamcela ukuthi akayipheke futhi. Wayipheka, hayi ngithe mangifika hawu ngadla sengayidla-ke inja nje. Amanyala engibhukuda kuwo nje ngidla inja-ke manje ngoba hayi emnandi. Futhi ngizothi noma sengifikile lapha eMzansi ngifike nje ngizifuyele ezami izinja engizaloke ngizihlaba ngizidlela zona. Ngiyabonga. Niwabhaqeke nalama mincemeat eniloke niwadle ningawazi ukuthi ibrand yawo ithini. Nizazidla izinja. Siyabonga.